mah kalau masuk di wilayah kudu permisi. Oh gitu. Tahu. Ya sudah. Nah, sebelumnya, Bang, mohon maaf bila kedatangan saya kurang berkenan di hati Abang. Ya. Saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, matang-matang si buah tomat pohon lima di Kalimati. Lantas. Saya datang bersama rombongan dengan segala hormat, mohon Abang terima dengan senang hati. Oh, jadi masuk kemari pengen terima dengan senang hati. Oh, udah jelas, Bang. Udah pasti diterima dengan senang hati. Oh, gitu udah boleh masuk nih. Bentar dulu. Bagaimana? Yang mau pengen tahu. Bang pergi berlayar di tengah hari, naik perahu berkali papan. Terlanjur sama rombongan masuk kemari, gue pengen tahu maksud dan tujuannya apa. Oh, jadi Abang belum tahu, Bang? Ah. Eh, Bang, asal Abang tahu, Bang. Ada siang, ada malam, Bang. Ada bulan, udah pasti ada matahari. Kalau bukan lantaran acara munggahan Betawi Ciganjur yang ada, Bang, kagak bakal nih Bapak Sekel sama rombongan datang kemari. Jadi lantaran acara munggahan Betawi Ciganjur, Udah pasti, Bang. Abang Putra Sekel di rombongan datang kemari. Udah jelas. Minta diterima. Iya, Bang. Tidak semudah itu. Waduh. Di sana. Bagaimana, Bang? Ibarat kata gua butuh kau ditusuk, gua sih mau banyak alasan. Maksud Abang? Gua selaku palang pintu belum ngizin lu masuk sebelum penuhi segala persyaratan. Waduh, Pak. Ada palang pintunya, Pak. Goblok, Pak. Eh, Pak Sekal bilang terang-terang si obor bambu, lebih terang obor belarang. Lu jangan kata Bang jadi palang pintu, palang kereta bakal gua dobrak. Usah. Oke. Abang ngomong dari larangan. Lapar-lapar sih udah lumping. Kalau ngomong dari sembarangan ntar gua gampar lu. Waduh, bikin lama ngomong bikin kesel ini nih. Eh, ke Pamulang lewat Ciganjur, ambil anduk di atas jemuran. Lantas? Mending lu pulang sebelum terlanjur, ntar gua ngamuk lu jadi sasaran. Eh, ada dua syarat buat lo. Apa? Ambil darat di Punjati, pikul payung si Bang Bagus. Lu bergerak gua bikin mati, diem aja gua bikin mampus. Waduh. Siapa yang mana? Bagaimana, Pak? Bikin lama ngomong bikin ngeselin lu. Ah, lu yo. Eh sobat, Gandaria mateng letak duit cat botul abis di lapak. Lantas. Lu ngomong depan gua jangan asal ngebentak nih, tak gua melepek sini, Pak. Bayangan, Pak. Eh, awas. Punya tanah tanemin sawit, badan basah habis kencang duit. Belum sempurna jadi orang Betawi kalau kagak bisa ngaji sama main putar. Wah. Awas. Set. Mas Eko doain biar jagoannya menang, bisa kerja malam ini. Hah, saweran, alhamdulillah. Iya, kita doain biar nyawer, biar banyak rezekinya. Berapa nih, Bang? Eh, diam diam. Ini apa ini? Itu kertas, Bang. Sedih bang. Kurang gocap ini. Woi, apa? Nyawer, nyawer. Tenang, Bapak Haji udah ngerogoh kantong, Bang. Tenang aja. Iya, orang Ciganjur mah loyar-loyar masa budaya mah. Mas. Eh, awas. Lanjutin, Bang. Nah, saweran lagi. Iya, kumpulin, Bang. Iya. Kecil aja. Alhamdulillah. Katanya disuruh ngumumin duit. Bang, ini mah budaya, Bang. Iya, masalah budaya, orang yang ngasih duit kita terima aja, Bang. Iya, karena ini budaya Palang Pintu, ini jawara saya, maklum anak yatim dua-duanya. Bukan lain. Woi, udah berkelahi, izin dulu Pak Sekel, izin dulu Pak Sekel. Tanya Pak Sekel. Pak Sekel mau masuk. Iya dong, mau. Mau masuk. Betul. Cuma saya belum kalah. Kering, kering, kering. Habis kalau kering biasanya disiram sama Pak Sekel. Ayo, kering. Pak Sekel, mulai Pak Sekel. Iya nih mah anak yatim yang main palang pintu. Tuh, tuh. Kumpulin, kumpulin. Oh, ini cepet tuh. Oh. Dia Ini dari sebelah, bang, bang. Ini dari sebelah kanan, belah belakang saya beloman. Nih, tuh. Ini mah ada pantunnya. Pantunnya apa, bang? Gua dagang di pasar Bayuran. Cakep. Belanja di pasar Parung. Terus? Lumayan kalau banyak pensaweran. Iya. Mau pulang-pulang beli beras sekarung. Paling bisa. Oh. Minta doanya dulu Pak Sekal. Minta doanya dulu Pak Sekal. Dikepelin, maju, maju. Maju, doain dulu. Lemparin aja Pak Sekal, lemparin. Wakil, Iya. Orang sini mah wah loyar-loyar, wah masalah budaya mah. Pukul, yes. Nah, begitu. Ada kawan, ada tolong, ada kawan. Kumpulin, kumpulin. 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 Ya. Mas Ekel, mohon maaf. Terima kasih buat yang ngasih duit.